Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna bintitres di mart aki i ku e pas i trankila di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo sentá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna bintitres di mart. E título ta Konekshon di Iglesia. Den un mundu konektá pa internet, medionan di komunikashon sosial i aparatonan inkontabel, ta difísil pa imaginá e reto ku Pablo a enfrentá pa yuda iglesianan sinti ku nan tabata parti di algu mas grandi ku nan propio kongregashon lokal. Nos ta bai lesa Kolosensenan kuater, dies i diesun. E ta bisa, Aristrako, mi kompañero di den prizòn, Ta manda saludá boso, i tambe Barnabas su primu, ku yama Marko, tokante di kende boso a risibí instrukshon, si e bin serka boso, yam'é pon bini. I tambe Hesus, kende ta wòrdu yamá Hustu. Esakinan ta e úniko kompañeronan di trabou pa e Reino di Dios, kende nan ta di e sirkunsidashon i nan a proba di ta Un enkurashamentu pa mi. Fuera di interkambio pa medio di mensaheronan, Kolosense kuater, shete i nuebe, di ki otro manera Pablo a enkurashá konekshon? E ta bisa, Tokante di tur mi asuntunan, Tíkiko, nos ruman stimá i sirbidó fiel i kompañero den sirbishi di Señor, lo trese informashon pa boso. Pasobra mi a mand'é serka boso hustamente pa e propósito aki, pa boso por sa di nos sirkunstansianan i pa e por enkurashá boso kurason. I huntu kuné Onésimo, nos ruman fiel i stimá, kende ta un di boso, nan lo pone boso na altura di henter e situashon aki. E bista di algun di e problemanan ku Pablo a trata den e epistola aki, ki mensahe por ta transmití mediante e saludonan aki? Ku e saludonan aki, Pablo ta krea i fomentá konekshon entre e kreyentenan. Aki nos ta siña ku Marko tabata primu di Barnabas. Asina Pablo ta habri kaminda pa e posibel bishita di Marko na Koloses. Aristrako ta deskribí literalmente komo un kompañero di prizòn di guera. Pues, e tabata enkarselá huntu ku Pablo. Nan tur dos tabata sòldá ku e armadura di Dios, Efesionan seis, dies i diesun, bringando pa liberá e prezu Nan di Satanas pa sirbishi den e Reino di Dios. Dos Timoteonan dos, un te ku kuater ta bisa, Abo, anto, mi yu, sea fuerte den e grasia ku ta den Kristu Hesus, i e kosnan ku bo ta tende for di mi den presensia di hopi testigu, konfia esakinan na hòmbernan fiel, kende nan lo ta kapas pa siña otro hendenan tambe. Sufri aflikshon huntu ku mi, manera un bon soldá di Kristu Hesus. Ningun soldá den sirbishi militar no ta envolví su mes den asuntunan di tur dia pa e por komplasé esun ku a tum'é den sirbishi komo soldá. Hesus, hustu, nòmbernan hudiu romano ku ta sona similar na griego manera Saul, Pablo, tambe ta elogiá komo un kolaborador konfiabel den e evangelio. Pablo ta menshoná ku Aristrako, Marko i Hustu ta kreyentenan hudiu di sirkunsishon. Despues e ta sigui menshoná tres gentil, Epafras, Lukas i Demas. Kolosensenan kuater, diesdos te ku dieskuater, Ta signifikante ku apesar di algun tenshon den e iglesia entre e hudiunan i paganonan, e kolaboradornan aki ta kapas pa traha huntu efektivamente, uní den harmonia, sin enembargo, bisando, Úniko Pablo ta parse di ta impliká un sierto desepshon ku mas kristian hudiu no a para banda di dje den su sufrimentu. Sinembargo, ta signifikante ku pa e tempu aki Juan Marko, kende algun aña promé a bandoná Pablo i Barnabas durante nan promé biahe misionero, Echonan 13, 13, ta resultá no solamente leal pero un konsuelo pa Pablo, Echonan 15, 36 te 40. Menasanan kontra unidat no ta nada nobo. Durante añanan resien, Iglesia Adventista a pasa den kambionan profundo segun ku el a ekspandé globalmente i forsanan a debilitá su unidat. E strès aki riba unidat ta sintí na tur nivel di iglesia. Kon bo por traha den bo iglesia lokal pa redusí e kosnan ku ta menasá nos unidat? Kual ta e tenshonnan aki na nivel lokal i kiko por hasi tokante nan? Amèn, amèn rumannan. Danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Djalundu 23 di mart, Konekshon di Iglesia. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt abo tambe ta bay hasi parti di bo awor, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di chun rumannan, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.